Ngitsatse lusiba lami ngibhale ngibe ngingasuye mabhalane. Uthe mawuvula emehlo akho wangibona ngiyimbali lenhle lekniselwa malanga onke iqhakazile ngibe ngingasuye qhakazile. Bengiye ngithi nangisuluka emajaha angincome kepha ngiwancanze ngoba nginemaphupho lamahle ngempilo yami. Wafika wena kuhle kwelitulu wangitshela emagama langetulu kunami nami ngenxa yekuthanda kuthemba ngibe ngingasuye thembile ngathemba. Wabopha lucotfo enhlitweni yami nangithi ngiyalandzelela kahle ngatfola ukuthi wena phela ungicotho. Hamba malanga shona sikhathi ngoba sewuthethe buphophi bami sewungilahlisa kuhle kwethishu le-17. Cotfo sewulincamulile lucotfo ingani phela thine naye besibambene ngeluqotfo lucotfo uyati nawe kutsi lube seluyaguga kube kungasilo lugugu lami. Cotfo ulandzela libito lakhe konke lakwentako kuyacotfotela. Dzadzewetfu tibutse titsintsite imphilo kayigcini lana iyachubeka.